Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сусӑрсен вӗҫевӗ хӑтлӑрах пулӗ. Шупашкарти аэропорта амбулифт кӳрсе килчӗҫ. Пӗчӗкҫӗ калчаран тухӑҫлӑ ҫимӗҫ. Чӑваш Енре пахалӑхлӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ӳстерме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫула парне. Тӑвай тата Патӑрьел районӗсенче культура ҫурчӗсем хута ячӗҫ. Виҫӗ уйӑхра ҫӗнӗ культура керменӗ. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче пурӑнакансемшӗн кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ҫӗнӗ клуб хӑтласа ҫитерчӗҫ кунта. Кӑвак хуппи Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырми ялӗнче пурӑнакансемшӗн те уҫӑлчӗ. Ялти культура ҫуртне хута янӑ ятпа уяв ирттерчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ пулӑма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӑвай районӗнчи Чутейре пурӑнакансем валли Ҫӗнӗ ҫул парни. Ҫӗнӗ культура керменӗ ирӗк те хӑтлӑ пулса тухнӑ. Халӗ кунта ҫӗнӗ оборудовани, сӗтел-пукан тата сцена ҫине тухмалли тумсем туяннӑ. Культура ҫурчӗ – ял пуянлӑхӗ. Унта халӑх пушӑ вӑхӑтра калаҫса ларма, ал ӗҫӗпе аппаланма, вӑхӑта савӑк ирттерме пухӑнать. Чутейри клубра та малалла пултарулӑх ушкӑнӗсем, кружоксемпе секцисем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӑл пӗр харӑсах 106 ҫынна йышӑнма пултарать. Паян вара уява килнисем ларма вырӑн пулманран ура ҫинче пӑхса тӑма та хирӗҫ пулмарӗҫ. Культура керменӗнче залпа сценӑсӑр пуҫне ачасем валли выляма е ал ӗҫӗпе аппаланма пухӑнакансем валли вырӑнсем пулӗҫ. Кӗнеке вулама юратакансем валли вара пысӑк та пуян библиотека хатӗрленӗ. Культура ҫуртне уҫни пирӗн ялшӑн питӗ савӑнӑҫлӑ самант. Мӗншӗн ҫапла? Мӗншӗн тесессӗн эпир вуншар ҫул хушши клуб мӗн тенине туйман. Кивӗ клубӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Пухусем шкул территорийӗнче пулса иртетчӗҫ. Культурӑллӑ тата обществӑллӑ мероприятисене ирттерме пирӗн вырӑн ҫуккӑччӗ. Ыхра Ҫырми ялӗнчи клуба 1974 ҫулта тунӑ пулнӑ. Унтанпа темиҫе хутчен юсанӑ пулин те культура керменӗ кунсерен кивелсе юхӑнса пынӑ. Кӑҫал ҫулла ӑна салатнӑ та ҫӗннине тума пуҫланӑ. Паян вара Ҫӗнӗ ҫул умӗн Ыхра Ҫырми ялӗнче пурӑнакансен чӑн-чӑн савӑнӑҫ. Ҫак пулӑмпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче ҫак Ыхраҫырми ял тӑрӑхӗнче культура керменӗ ҫӗкленчӗ. Пур условисем те пур. Питӗ хӑтлӑ, ирӗклӗ ҫак клубра. Кунта халӗ 150 ҫынна йышӑнма пултаракан зал, хывӑнса тӑхӑнмалли, капӑрланмалли, кружоксене пухӑнмалли пӳлӗмсем тата библиотека пур. Хӑтлӑ та илемлӗ ҫурта ҫынсем те хапӑл. Халӑх пухӑнмалли тӗп вырӑн пулӗ ку. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин, Ольга Панова, Дмитрий Ковалев, Расим Мухаметов. Пӗчӗкҫӗ калчаран тухӑҫлӑ ҫимӗҫ. Чӑваш Енре ҫӗрулми вӑрлӑхне ӳстерекен пӗрремӗш лаборатори хута кайрӗ. Ӑна йӗркелес тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑччӗ. Халӗ вӑл пурнӑҫа кӗчӗ. Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче уҫӑлнӑ лаборатори йӗркене йӑлтах тивӗҫтерет. Типтерлӗ савӑт-сапа таврашӗ, тап-таса оборудовани. Пахалӑхлӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ӳстерме сиплев ҫуртӗнчинче пекех хӑтлӑ вырӑн кирлӗ. Ҫак ӗҫе хута яма «Слава картофелю» агрофирмӑна ҫур ҫул кирлӗ пулнӑ. Икӗ хутлӑ ҫурта тӗпрен юсанӑ, хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кун пек майпа ҫитес ҫулсенче ют ҫӗршывран кӳрекен хаклӑ вӑрлӑха йӑлтах хамӑрӑннипе улӑштарма май пулӗ. Ҫавӑнпа нумай хуҫалӑх вӑрлӑх хаклӑ пулнипе ҫӗнӗ вӑрлӑхсем илсе аталантарса пыраймасть. Кунта лаборатори уҫни хамӑр вӑрлӑх пулнин те вӑл вӑрлӑхӑн себестоимостьне те чакарма пӑртак май парать пире. Пирӗн территоринче туса илнӗ кӑна ҫул ҫине илсе килнӗ ҫӗре укҫа тӳлемелле мар тетпӗр ӗнтӗ. Хамӑр панчи верно йӳнерех пулать. И пиллӗкрен 7000 таран элитлӑ вӑрлӑх туса илмелле кунта. Хальхи вӑхӑтра лабораторире ҫӗрулми калчин икӗ сорчӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Калчана чир-чӗртен тӗрӗслесе пайлаҫҫӗ. Тутлӑхлӑ шӗвек янӑ пробиркӑсене хупаҫҫӗ. Кӑштах ӳссе ҫитсен ӑна пайласа урӑх савӑта вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗччен 40 пин калча ӳстермелле. Унтан ӑна теплицӑна куҫарӗҫ. Кӗркунне вара пӗрремӗш тухӑҫ илме палӑртаҫҫӗ. Лаборатори Комсомольски тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ пулсан, ҫӗрулми управӗ Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче, теплица комплексӗ вара Канаш районӗнче. Пурте пӗрле эпир ҫакӑнта ӗҫлесе ӗҫе майлаштарса республика экономикине ҫӗклессе шанас килет ман питӗ. Пулатех те шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн. Ӗҫ пуҫланӑ япалана эпир хӑнӑхнӑ вӗҫне ҫитермешкӗн. Паллах, пӗр 2-3 ҫултан эпир пуҫлатпӑр хамӑр ҫакна туса илнӗ семенсемпе усӑ курмашкӑн. Ҫитес ҫул вара кунта ҫӗрулми сорчӗсене лайӑхлатас, ытларах ӗрчетес енӗпе тӑрӑшма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Шупашкарти Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ поликлиникӑна тӑвас ӗҫ графикпе килӗшӳллӗн малалла пырать. Подрядчик ӗҫне Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хакларӗ. Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ нумай профильлӗ инновациллӗ поликлиника ҫитес ҫулсенче хута каймалла. Сыватмӑша кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Паянхи кун тӗлне кирлӗ коммуникацисене пӗтӗмпех илсе килнӗ. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе татса паман ыйтусем ҫук. Ҫӗнӗ поликлиникӑпа ытларах хулан тӗп пайӗнче пурӑнакансем усӑ курӗҫ. Пациентсене кунта терапевтсемпе ытти специалистсем йышӑнӗҫ. Пӗр вырӑнтах анализсене пама та, диспансеризаципе профилактика ӗҫӗсем ирттерме те май пулӗ. Медицина центрӗ хута кайсан хулан тӗп поликлиникин ӗҫӗ те самай ҫӑмӑлланӗ. Аэропорт пӗлтернӗ тӑрӑх самолетпа инҫе ҫула тухакансен шучӗ ӳснӗ. Кӑҫал сывлӑш портӗнчен 250 000 ҫын самолетпа вӗҫме кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ рейссем, вӗҫевсен тӑтӑшлӑхне ӳстерни, авиакомпанисем хушӑнни. Ҫак тата ытти сӑлтавсем самолетпа ҫӳрекенсен шутне ӳстерме пулӑшнӑ та. Ҫавна май аэропорт ертӳлӗхӗ 250 пинмӗш ҫынна ятарлӑ парнепе чыслама шут тытнӑ. Ӑна паян Мускава вӗҫекенсен йышӗнчен суйласа илчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ Шупашкара тӑванӗсем патне килнӗ Мускав ҫынни Сергей Коновалов пулчӗ. Ӑна Шупашкартан Мускава, Мускавран Шупашкара тӳлевсӗр каймалли сертификат пачӗҫ. Сергей, ну что, сколько аплодисментов. Ну что, продавать будете? Кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсен вӗҫевӗ те малашне хӑтлӑрах пулӗ. Шупашкар аэропорчӗн халӗ амбулифт пур. Вӑл сусӑрсене ҫӑмӑллӑнах самолет ҫине хӑпарса анма пулӑшӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Мускавран ӗҫлӗ ҫулҫӳреврен таврӑннӑ май ҫӗнӗ хатӗре пахаларӗ. Аэропортшӑн ку кирлӗ те кӗтнӗ хатӗр терӗ. Чӑнах та Шупашкарти евӗр пысӑках мар аэропортсенче амбулифтсем ҫук. Питӗ хаклӑ тӑнӑран ӑна пурте илеймеҫҫӗ. Пирӗннисене вара инвесторсем пулӑшнӑ. Беларуҫ Республикинче хатӗрленӗ икӗ вырӑнлӑ амбулифтпа кирек епле самолет ҫине те хӑпарма пулать. Кӳмеллӗ пассажирсен билет туяннӑ чухне вӑл кирлӗ пуласса пӗлтермелле ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Спиридонов. Чӑваш киноне пуҫарса янӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Куншӑн чи малтанах Чӑваш театрне, каярахпа киностудие йӗркеленӗ Иоаким Степанович Максимов-Кошкинские тав тумалла. Чӑваш искусствине аталантарас, ӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе чылай ӗҫ тунӑ вӑл. Кун пирки паян культура министерствипе Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле пуҫтарӑннӑ ентешӗмӗрсем тепӗр хут аса илчӗҫ. Чӑваш кино ӗҫӗ-хӗлӗ, аталанӑвӗ тата малашлӑх тӗллевӗсем пирки калаҫрӗҫ пухӑннисем. Иоаким Максимов-Кошкинский Чӑваш киностудийӗ йӗркелесе тӑван халӑхӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Атӑл пӑлхавҫисем унӑн пӗрремӗш кинофильмӗ. Вӑл тӑрӑшнипе иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче ҫичӗ илемлӗ тата виҫӗ документлӑ фильм пысӑк экран ҫине тухнӑ. Куракансем вӗсене хапӑлласа йышӑннӑ. Чӑваш искусствине аталантарас тесе Максимов-Кошкинский пурнӑҫ тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Паян унӑн фильмӗсем тӗрлӗ ҫӗршыв архивӗнче упранаҫҫӗ. Чӑваш киноискусствине аталантарас тӗлӗшпе патшалӑх паян та тӗллевлӗ ӗҫлет. Патшалӑх енчен ҫавӑн пек тума панӑ. Вот тепӗр ҫула, сӑмахран, укҫа уйӑрасшӑн кино ӳкерме те пире. Вӑл ҫавӑн пек пысӑк миллионпа ҫавсене туса ирттерсессӗн чӑваш кино те, может, тен, малалла кайӗ. Но патшалӑх енчен эпир хамӑр ҫак патшалӑх структурисем ҫавсене тума пирӗн май туса памалла творчество ҫыннисене. Ҫавӑн пек тӗллевсемпе пурӑнатпӑр эпир. Чӑваш наци конгресӗн халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекчӗ ҫӗршыв президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Ҫавна май ҫулталӑк тӑршшӗпех республикӑра чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче ентешӗмӗрсене пӗрлешме, чӑвашлӑха упраса пырса аталантарма тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Пӗрремӗш уяв Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртрӗ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби ӳкернӗ сюжетра. Юрӑ-ташӑ, йӑла-йӗрке. Раҫҫейре тӗпленнӗ кашни халӑхӑн расна вӑл, хӑйне евӗрлӗ. Иксӗлми ҫак тупра аслӑ Раҫҫей пуянлӑхӗ. Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗн Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекчӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн грантне тивӗҫрӗ. Ҫапла майпа ҫулталӑк тӑршшӗнче Президент гранчӗн фончӗ пулӑшнипе республикӑра чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче йӑхташӑмӑрсемпе пӗрлешме, чӑвашлӑха упраса пырса аталантарма, тӑванлӑх туйӑмӗсен хӑватне вӑйлатма пулӑшакан тӗрлӗ халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме май. явӑҫтаракан вун-вун мероприяти иртӗ. Ҫак ярӑмри пӗрремӗш ҫавра сӗтеле ЧНК хастарӗсем грант илме хутшӑнни вӑхӑт ыйтни ятпа Хӗрлӗ Чутай районӗнче йӗркелерӗҫ. ЧНК пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Клементьев Хӗрлӗ Чутайсем тӗслӗх пулса тӑнине палӑртрӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ыттисене те паллаштарма, унпа кулленхи ӗҫре усӑ курма сӗнчӗ. Тӗллевӗсем, паллах ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш наци конгресӗн уставӗнче те ҫырса хӑварнӑ пирӗн халӑхӑн туйӑмне сыхласа хӑварасси, чӑвашлӑх туйӑмне, чӑваш тӗррине, чӑваш чӗлхине, чӑвашсен йӑла-йӗркине тата ытти те пирӗн хамӑра сыхласа хӑварса, сыхласа хӑварса анчах мар, ҫӳлти шайра пысӑк туйӑмпа пурӑнмалла пирӗн. Ялта та, хулара та, республика тулашӗнчи чӑвашсем те. Ҫак грант пирки калас пулсан, паллах ӗнтӗ вӑл грант вӑл уйрӑмӑн пымасть. Чӑваш наци конгресӗнчен вӑл пӗрле пырать Чӑваш наци конгресӗпе, мӗншӗн тесен грант ахальтен памаҫҫӗ. Ҫак ҫынсем, паллах, Чӑваш наци конгресс тавра пуҫтарӑннӑ хастарсем, пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса ӗҫлеме пултаракан ушкӑн. Маттурсем Хӗрлӗ Чутайӗнче те хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартрӗҫ. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗнче ӑслӑлӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Халӑх ӑстисен ассоциацийӗн председателӗ Зинаида Воронова, ЧНК культура комитечӗн пайташӗсем Раиса Васильева, Наталья Захарова-Кульева, Роза Степанова, Любовь Вазюкова ачасене чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пир ҫине хитре эрешсем тума вӗрентрӗҫ. Наталья Васильева хореографи, Людмила Генерпе Роза Степанова вокал енӗпе ирттернӗ ӑсталӑх класӗсене те ачасем хаваспах хутшӑнчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен ҫамрӑк чӗринче ташӑҫӑ та, юрӑҫӑ та пулас ӗмӗт ҫунатланса ҫуралчӗ. Кашни саманан хӑйӗн тӗллевӗ, ыйтӑвӗ пур. Кашни кун ыйтни вӑл тӗрлӗ конкурса тупӑшӑва хутшӑнса пултарулӑха кӑтартма ирӗк ҫӗнсе илни. Пысӑк ҫитӗнӳ патне мӗнле майпа ҫул хывмалла? Грант илмелли проекта мӗнле хатӗрленмелле? Шӑпах сан ӗҫӳ ҫӗнтертӗр тесен мӗн ҫине ытларах пусӑм тумалла? Культура тата вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫак тата ытти ыйтусене Елена Светлая ЧНК президиумӗн членӗ Михаил Краснов хуравларӗҫ. Сюжета Зоя Яковлева тата Валентина Богадырова хатӗрленӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫӗнӗ ҫула кашниех хаваслӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме ӗмӗтленет. Уяв ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесен вара асӑрханулӑхпа хӑрушсӑрлӑх пирки те манмалла мар. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Уявсене пӗр шухӑшсӑр тата инкек-синкексӗр ирттерес тетӗр пулсан гарант компани сӗнӗвӗсене шута илмеллех. Саккунпа килӗшӳллӗн симӗс чӑрӑша ятарлӑ пасарта ҫеҫ сутма-туянма юрать. Йӗркене пӑхӑнманнисене сӑтӑр тунӑшӑн явап тыттарӗҫ. Вӗсен 3000 тенкӗрен кая мар укҫа кӑларса хума тивӗ. Предприяти-организацисен тата та ытларах. Картишсене илемлетмелли ҫӳллӗ чӑрӑшсемшӗн вара уголовлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра кукӑр алӑллӑ ҫынсене тытса чарма вӑрманҫӑсемпе полицейскисем кунсеренех тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уява лӑсӑллӑ йывӑҫпа кӗтсе илес тесен пасара ҫул тытнинчен ырри нимӗн те ҫук. Лавккара капӑр теттесемпе чӑрӑш туянакансен те тимлӗ пулмалла. Вӗсем сывлӑха сиен ан кӳччӗр тесен паха материалтан хатӗрленӗ капӑрлӑхсене ҫеҫ килте тытма юрать. Гарант Шупашкар компани Эксперчӗ Марина Айкина каланӑ тӑрӑх, чӑрӑш кашти ҫирӗп, кӑшкарӗ вара алюминирен пулсан аванрах. Кашни таварӑн усӑ курмалли ҫинчен вырӑсла ҫырнӑ инструкцийӗ пулмалла. Пиротехника япалисемпе, гирлянда ҫуртапа тӗрӗс усӑ курни те пушар тухасран, суранланасран упраса хӑварать. Ҫакна шута илсе ҫутӑ хатӗрӗсене туяннӑ чухне тимлӗхе ҫухатмалла мар. Продукци сертификачӗпе кӑсӑкланни те пӑсмӗ. Бенгали ҫуртисене ҫунтарнӑ чухне сывлӑша сиенлӗ хутӑш тухать, ҫавӑнпа вӗсене ирӗкре, урамра ҫунтармалла. Шӑплӑх сехечӗ пирки те манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ирина Волкова, Расиль Мухаметов.